Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ. Ĩtukũ nĩ 1 mweinĩ wa 8, mwaka nĩ wa 2022. Yatialya mĩthenya 7 yoka tũtwaĩĩsye ũnyuvanĩnĩ mũnene kwĩ matukũ 9 mweinĩ wa 8 mwakanĩ ũũ. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mwaka wa 2022, nĩtũkũmbanĩsye ilungu syĩ mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩwamanya ũndũ ũtonya kwĩka ũtwi kwelekela ũsakũaninĩ ũsu. Ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũnini wa ngavana Masaku, Engineer Francis Maliti kũkũnĩa Wavinya Ndeti maleve, nake Mike Sonko aikũnĩa Kenya Kwanza Mombasa. Ũkunĩkĩli wa kĩũteti kwonany'a kana William Ruto nĩwambatisye nguma sya kĩũteti vaa Kenya, nake Raila Odinga atheea. Masukulu kũvingwa kuma ũnĩ wa kelĩ kũnenga IEBC mwanya wa kũmbany'a ũnyuvani. Na nthĩnĩ wa kĩlungu ũsakũani 2022, twĩkunĩkĩla Philip Kaloki ĩsembanĩ ya ũngavana wa Ilovi na Josephine Ndinda ĩsembanĩ ya ward ya Changamwe, Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etũvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. No ũtũnenge mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ 23915 kana kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ĩtina wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Engineer Francis Maliti, kana kũthyũmũĩa ĩsemba ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa Masaku na kũlika kambinĩ ya mũandu Wavinya Ndeti, yu aa melĩ me mwamba na ateti angĩ kyamanĩ kya Wiper nĩmatwaĩĩsya ndambũka nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo na Kathiani kũvoya kula kwa mwene nthĩ. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, mũandu Wavinya Ndeti nĩwamenda ateti aa angĩ maeke kũvũthĩĩsya ĩtambya ya Maliti, aimakany'a ala meũweta kana Maliti alikile kambinĩ ĩno kwananga nzeve ya Wavinya, vala ĩngĩ waweta kana nĩmekũthũkũma kwa vamwe kũmina mĩlati ĩla ĩte mĩthelu asakũa. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Ĩthyũka isionĩ sya Kathana, Kawethei, Kyevaluki, Mathunya na Mĩtavonĩ na kũngĩ Ũkamba wa Kathiani na ĩndĩ Ũkamba wa Kangundo, mũandu Wavinya Ndeti nĩwaendeea na ũkwata mbau ĩtambya ya mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Engineer Francis Maliti, kũlika kambinĩ yake na kũmũkwata mbau kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana na kwatha mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku kana nũkwĩthwa aikwatanĩa na atongoi onthe ala methĩĩtwe ũtongoinĩ wa kaunti ya Masaku kwaĩlya maendeeo, ũndũ ũmwe na kũminũkĩlĩlya mĩlati ĩla yambĩĩw'e na ĩtiwe ĩsũĩte nĩ atongoi silikalĩ ĩno ya kauntinĩ ya Masaku. Nũndũ malĩ ĩno mekĩĩte vava nĩ ya serikali, na ndyaĩle kwasya nũndũ manaĩ serikalĩnĩ ĩsu na nĩmanambĩsye projects nĩngũitia nũndũ ti syakwa. Aiye, serikali ndĩthũkũmaa ũu. Naĩle kũka kwosea vala matiĩte ngeka ata? Ngaminĩĩa. Mũandu Wavinya aimakosoa ateti anyanyae na ala maendee na ũvũthĩĩsya ĩtambya ya Francis Maliti kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ, nĩwaweta kana we ĩngĩ nĩwĩyũmbanĩtye kũmalũnga kũla methĩĩtwe mayeka nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kũtũngĩanĩa vinya vamwe vate mwaanĩko kũvikĩa kwĩanĩsya ndoto yoo ya ũtongoesya ene nthĩ ma kaunti ĩno ya Masaku. Yu nũmbya nĩ mũndũ ũilyĩ ata kenda nĩmatũngĩa mũvea? Tyo ũseo ngatũnga mũvea na ndimea na kũneena namo nĩ kũmanya vala maendie naĩ nĩ kenda twĩke ata? Tũ-correct kana ata? He, mũndũ ndwalawa kĩĩma. Nĩtakwatĩanĩa na mwana mũĩ nĩwĩthukĩĩasya. O na Mheshimiwa Maliti ũũ nĩwĩsĩ vala mataathi kyaũ nesa, ambĩe vava teekie ũũ Wavinya, tafadhali ĩsĩla vaa. Francis Maliti nĩwaendeea na ũthingĩlĩĩla kana nũkwona mũandu Wavinya Ndeti nũtoetye ũtongoesya kaunti ya Masaku, kana we ndesa ũsisya ĩtina na nũkũendeea na ũmũkwata mbau. Aimakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũvĩngĩĩsĩka nthĩnĩ wa mũthenya wa ũsakũani na kũvikĩa na ũmũkũnĩa kura, ĩndĩ mavikĩe na ũkũnĩa mũandu Wavinya Ndeti. Ndyĩtya kĩvĩla kya ũngavana, ĩndĩ nũndũ wa ũndũ nĩneekiwe, nĩnakwatwa ĩmutha yĩ woo. Nĩnaekie kwĩtya kĩvĩla kĩu, na yu nĩnĩamũie kana mũndũ ũla waĩle ũtw'ĩka ngavana wa Masaku etawa Wavinya wa Ndeti. Ĩsyĩtwa yakwa mũkayĩthĩa ũvu kwa ballot. Weethĩa ĩsyĩtwa wa Maliti, eka nayo we. Kana nĩ ĩsyĩtwa yakwa, teeo ũvu ĩtheo ũmanthe ĩsyĩtwa ya Wavinya wa Ndeti. nĩwaendie Masakũ, asya, mũndũ ũla wonie ũtonya Masakũ nũũ? Nĩ Wavinya. Yu Wavinya Ndeti na ũla ũngamĩte ta mũnini wake ungu wa kyama kya Wiper kũkita kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, maendeea na ũkũlya mwene nthĩ o vamwe na atongoi kũsakũa atongoi mate kũkitana nthĩnĩ wa ũtongoi w'onthe wĩvo wa kaũntĩ ya Masakũ, na kwĩvetana na ngusanĩsyo syonthe na ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa matukũ mavĩtu nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũteti. Mwenda ũtonya ndovoi. Mũikwenda ũtonya ndovoi. Oh, I see. Aya, Masakũ mwenda ũtũma andũ matonya ũthi ũmũthũkũma kana mwenda ũtũma andũ meũthi ũkwatya kaũ? Mwenda mũuo Masakũ kana mwenda kaũ? Mwenda mũuo, mwenda mũuo, na ngavana ti ũũ. 250,000 sikũnĩwa Wavinya wa Ndeti. Nĩ sawa sawa? Kula isu nĩsiũsyoka ikũnĩwe Raila Amolo Odinga. Nĩ sawa sawa? Kula isu ndũa ndaĩa ya Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi wa mbaĩ. Masakũ. Ndyetĩĩlye navyosa Raila. Ndyũka kwosa Raila neew'a opponent wakwa, ũsu mũmwĩta. Eh? Ũsu mũmwĩta. Ti sawa? Ooka mũkunanonĩ wakwa wa mboya aete kaũ. Mapasta masemba, mabishop, mathabaũ yatiwa yĩ nthei. Nyie nĩndyananga mũkutano wake wa mboya. Mũtongoi TV kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtesya. Ĩtina wa Mike Mbuvi Sonko kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio kana kũlika ĩla ya Kenya Kwanza, nĩwaendeea na kũtwaĩĩsya kambeini syoo kwa mũthenya wa kelĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa kũmũkũnĩa maleve mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto na mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ĩsu ya Mombasa na kyama kya UDA Hassan Omar, vala meenda mũvea wa ũsesei ũvikĩĩe kũthũkũma ateti onthe vate kũsisya ngalĩko ĩmwe. Ĩngĩ ndongoi ii nĩsyaathana kũkitana na thĩna wa itheka, kũtũngwa kwa ũthũkũmi wa kĩsukĩo kana Port Mombasa, vamwe na kũkĩlya ũkwati wa kaũntĩ ĩsu. Angelina Musee nũkũelesya. Mike Mbuvi Sonko nĩwaweta kana nũkũvikĩĩa kũthuthya ndongoi ila ingĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio na kyamanĩ kya Wiper, na ala mamũkwataa mbau mavikĩĩe kũlika ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana mathũkũme me mũamba. Mimi sijakuja kugawanya kura. Mimi nitahakikisha wale viongozi wenzangu wa Wiper ambao tulianza hii safari pamoja na wako na fikra ya kuunganisha na kukomboa Mombasa kama mimi, tutaongea na wao, tukae nao chini na viongozi wale wako hapa, tukubaliane na wao. Kuna wale wa Wiper tutawa step down, na kuna wale pia wa UDA tutawa step down, tukuwe na mtu mmoja strong, tuhakikishe zile kura zote zinakuja kwa Hassan Omar na William Samoei Ruto. Ĩngĩ Sonko nĩwaelesya kana ĩtina wa kũvingĩwa nĩ mũvĩa wa koti kũkitĩa kĩvĩla kĩu, ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya nĩsyamũkũlisye avikĩĩe kũmũkwata mbau mũyumbe wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir, ĩndĩ alea vala waelesya kana kyelelo kyake nĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata ũtongoi ũla waĩlĩte. Baada tu IEBC iliniclear, nikapewa cheti, usiku wake, Martha Karua, na niko tayari kutoa ushahidi kwa koti yoyote ile, alienda kwa nyumba ya Martha Koome. Na kabla ya hapo, Martha Karua, nilikuwa Wilson Airport nikingoja Stephen Kalonzo Musyoka na baba. Walikuja wakanivalisha kofia, wakaniambia, "Sikiza, unga mkono Abdulswamad." Nikamwambia, "Hapana, mimi nawaheshimu, mimi siwezi piga wananchi wa Mombasa bei. Lete gharama zako za campaign tukulipe." Nikamwambia, "Mama, hapana. Baba," mimi namwita babu, "babu, hapana. Siwezi kupiga bei wananchi wa Mombasa, siwezi kuwa Shakbal, mimi naenda mpaka mwisho." Ĩngĩ ndongoi ii nĩsyaweta kana ngwatanĩo yoo nĩ kũvikĩĩa kwovosya ekali ma kaunti sya kĩsũanĩ na mathĩna ma itheka, kĩw'ũ, o vamwe na kũtũngĩĩwa kwa port. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia muweke billboard, mupake nyumba rangi, mufanye nini. Sisi hatutaongoja miezi 3. Sisi tunaenda kupiga kura tarehe 9, tarehe 10, William Ruto anatoa executive order, bandari inarudi Mombasa. Ukombozi wa watu wa Mombasa utaletwa na chama chetu cha UDA. Kwa hivyo, watu wa Mombasa msihadaiwe na video. Hata ukiangalia ile video, ile vile anavyoketi ni mambo ya 2013. Bado alikuwa hajakuza ndevu. Kwa hivyo, watu wa Mombasa, ukombozi uko katika Kenya Kwanza na chama chetu cha UDA. Mimi nitaunda jopo. Kila ambaye ako na shtaka lake atakuja kutuambia ile flat alitoa wapi, na yule ambaye ameandikishiwa hiyo flat atatuambia aliilipia vipi na wapi. If he cannot demonstrate a financial money trail and transaction, that there was a sale agreement, a willing buyer, a willing seller, and an incentive, consideration, wale watabidi, bila ya shaka, watabidi waregeshe, na tutatenda haki kwa kila mtu ambaye amepoteza mali yake wakati wa uongozi huu mbaya wa kidhalimu. Ndongoi ii nĩsyenda mũvĩa wa ũsesei kauntinĩ ya Mombasa ũvikĩe kũnengane ũsesei kwĩ ateti onthe na ala makũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ. Naambia County Commissioner, Bwana Otieno, naambia regional coordinator na mapolisi wote, mkuwe na usawa. Mimi nimeona hata nikiwa na campaign, hawa watu wa provincial administration wako na ubaguzi vile wanafanya uamuzi yao. Wao si maagent wa Azimio, na mimi nimekuwa ndani ya system. Zile polls wanaweka kwa magazeti ni za uongo. The next president of the Republic of Kenya, as per the NSIS polls, ni William Samoei Ruto. Na asasi zote za usalama, tarehe 9 ni lazima muhudumie Wakenya na kulinda Wakenya. Kama umekuwa agent wa Azimio hiyo miezi yote, Azimio is dead. Regional Commissioner Elung'ata, County Commissioner Otieno, hiyo kazi ya Azimio agent wachaneni nayo. The people's power will take over Kenya on 9th of August. Sonko nĩwaweta kana ĩtina wa kũvatwa mwanya wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũgavana, ndevikĩe kũvĩtũkana na Kalonzo Musyoka kana Raila Odinga. Aweta kana kyelelo kyake nĩ kũthũkũma ekali ma kaunti ya Mombasa e nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Na mimi nakuja Hustler Nation kwa siasa iliyokomaa. Sijakuja hapa kutukana Stephen Kalonzo Musyoka wala Uhuru Kenyatta. Nitapea heshima Kalonzo Musyoka kwa kunishikilia wakati niko na shida zangu. Nitapea heshima Uhuru Kenyatta, tunamtakia mema, anapoenda nyumbani tutamwombea Mungu. Hatuna shida na yeye. Shida, we want change in Mombasa. Shida, we want Deputy President William Samoei Ruto to be the next president of the Republic. Mimi niko na imani kubwa sana kwa kuingia Mike Sonko na kushirikiana na sisi kama ndugu yetu na mshirika mwenzetu. Mimi niko na imani kwamba hichi kiti cha ugavana tarehe 9 mwezi wa 8, kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya raia wa Mombasa, tutaweza kuibuka washindi wiki ijayo ya inshallah. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Vatialĩte mĩthenya mũonza tũtwaĩĩsye ũnyuvani, yu ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũkonetye ũteti ũla ũtwaĩĩw'e nĩ ikundi ya Intel Research Solutions kana IRS wonany'a kana mũnini wa mũsumbĩ na mũtongoi wa Kenya Kwanza, Doctor William Ruto, nĩwe nĩwambatisye nguma syake sya kĩũteti kuma kĩlungu kya 50.5 nginya 53.1, vala nake mũtongoi wa Azimio Oka, Raila Odinga, ũtheeie kuma kĩlungu kya 44.2 nginya 42.7. Benjamin Mwaka na livoti ĩĩ. Ve na ũtonyekanu mũnini wa President Doctor William Ruto akasinda ũsumbĩ na savalĩ ya mbee ya kula ii sya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene wa matukũ 9 ma mwai ũũ wa 8. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mũthya wa ikundi ya Intel Research Solutions, IRS, Ruto e mbee na kĩlungu kya 53.1 ĩũlũ wa ĩana. Aatĩĩwe kwa vaasa nĩ mũkiti wa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ na ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, na kĩlungu kya 42.7 ĩũlũ wa ĩana. Nĩ masindano aa vala ũkunĩkĩli ũũ wĩonany'a no kĩlungu kya 2.7 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ ala mataaĩsa kũtw'a sila nũũ ũla makakũnĩa kula kũtw'ĩka mũsumbĩ woo wa katano. So going by the result, DP will win the presidential seat in round one if elections were held like today, followed by Honorable Raila Odinga with 42.7%. Undecided is still at 2.7. But this might change, definitely, because towards the elections, a majority of people would have made up their mind. Metho onthe makũnũĩte ũla ũkũtw'ĩka mũnene wa mũsyĩ mũnene wa Kĩĩmanĩ, yaani State House. Kwa kĩlungu kĩnene, Raila Odinga nĩwe ndeleva wa ũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa kĩlungu kya 51.9 ĩũlũ wa ĩana, nake mũnini wa President Doctor William Ruto nĩ wa kelĩ e na kĩlungu kya 43.9 ĩũlũ wa ĩana. Mbalasi ii ilĩ nene kyumwanĩ kĩĩ kĩvĩtie itindĩile Ũkamba nzikaonĩ sya kũtata kwĩvaasya akũni ma kula milioni 1.7 kuma kauntinĩ ii itatũ sya ĩlembeta Ũkamba. So nearly half of the respondents in South Eastern region would vote for Honorable Raila Odinga if elections were held today. Ũtee na Ũkamba, ũteti wa ivĩla sya ndeve ĩtheo vaa mũsyĩ Nairobi no ũnaendeea na kũmũndya. Raila na Ruto onthe nthĩnĩ wa mĩthenya ĩtano ĩtialĩte ũteti wa kĩtaanĩ mavangĩte kũtwaĩĩsya mbũmbano syoo sya mũthya sya kambeini vaa mũsyĩ Nairobi. IRS yĩweta kwa oyu Raila Odinga nĩwe kũkũma vaa mũsyĩ Nairobi na kĩlungu kya 52.5 ĩũlũ wa 100, aatĩĩwe nĩ Doctor William Ruto na kĩlungu kya 42.5 ĩũlũ wa 100. Honorable Raila Odinga has maintained the lead, where he's taking the lead with 52.5%. The difference here, I think, is 10%. Deputy President is coming in as number two with 42.5%. Undecided are at 3.3%. 1.7% in Nairobi would vote for Wajackoyah, and 0.1% would vote for Waihiga. Na o kavindanĩ kau, ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua, EAC, nĩyathokya vaa Kenya maovisa 52 ala meĩthĩwa maitongoesya ũlany'o wa kũkunĩkĩla ĩsesũ ya ũnyuvani vaa Kenya. Maovisa aa na ala matongoew'e nĩ President ũthyũmũĩe wĩa wa kũya Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete, nĩmaweta me vaa Kenya kũkunĩkĩla, kũtaa na kũĩkĩĩthya ũnyuvani ũũ ũkĩte watwaĩwa kwa nzĩa ya kũĩkĩĩka, ũmĩlu, ũw'o na haki. Tunataka kujua jinsi wadau mbalimbali wanahusika na uchaguzi huu walivyojiandaa kuendesha na kushiriki katika uchaguzi. Are there any restrictions? Are there any difficulties? What is the basis of all the challenges? These are some of the things that we are going to observe. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua na atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩmaendeea na kũmantha kũkwatwa mbau kĩsionĩ kya Mount Kenya, vala matwaĩĩsye ndambũka kauntinĩ kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩu. Aineena ndambũkanĩ, Raila nĩwathuthya ene nthĩ masakũe atongoi onthe kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka, vala nake Karua wathuthya ekali ma Mount Kenya makwatane na kwĩkĩa kula yoo ĩlevenĩ yĩmwe. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa. Raila Odinga, Martha Karua, minista wa ũĩmi Peter Munya, Sabina Chege, gavana wa Mombasa Hassan Joho, katĩ wa ndongoi ingĩ sya Azimio One Kenya Alliance, nĩsyasyokete vaa kĩĩmanĩ yambĩa mũsavara woo kauntinĩ ya Kiambu, vala mesĩile Thika Town na ũthokywa nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro. Hebu niambieni, hii ni ile mlima tuliambiwa baba hawezi. Ni ile ile mlima. Amepanda au hajapanda? Amepanda au hajapanda? Mutasukuma yeye afike mpaka juu? Mutasukuma yeye? Na pia mutasupport Martha? Mimi nilisema, walikuwa nasema ni, oh, ngine ni porojo ndio Raila hataki wa Kikuyu. Saa ile nilisema Kibaki tosha, sikijua ni Kibaki ni Mkikuyu. Nisema Mkikuyu ni Mkenya, anaweza kuongoza. Sasa nimesikia anasema labda watoto wake wanaweza kuuliwa. Kumbe ameanza kujua kuna uchungu wakati watoto wanauliwa. Ĩtina nĩmaendie kũya kauntinĩ ya Kirinyaga. Raila nũneenisye na ene nthĩ aimakũlya mevathane vyũ na atongoi ala mathanaa syĩndũ matekwĩka mwene nthĩ ũsakũaninĩ ũũ. Nũwetie kana we na kĩkosi kya Azimio ena mĩvango mingĩ yĩvo ya ũiiti ĩla ũkũwĩta Baba Care, kũseũvya malelũ, kũkwatanĩsya ene nthĩ sitima, kĩw'ũ, katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ. Wakenya wamesema punda amechoka. Punda amefanya nini? Amechoka na mzigo, sivyo? Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja, nafuu kwa mchukuzi, sio? Tarehe 9, wiki ijayo, tunataka Wakenya wapunguze hiyo mzigo kwa kuchagua Azimio la Umoja. Baba na, baba na, hiyo ndio sababu tumerudi hapa. Nũvũthĩĩsye vaasa ũneeni wa mũvĩngani wake William Ruto wa kana evithĩte vala ve Uhuru, aimũtavya aeke ĩkĩa Uhuru nthĩnĩ vatialĩte kyumwa kĩmwe methĩane metho kwa metho, na we nĩwĩthaa etoetye, kwoou aeke ona ta ve kĩndũ Uhuru ũkũmũtetheesya. Nĩwondeelwa mũtĩ mũnini wa Ruto, Rigathi Gachagua, aimũtavya ĩtina wa kwĩthĩwa anakwatĩkanie na ĩkoani ya kũemwa kũelesya ũthwii wake wa milioni 200, aimũtavya ta ũtaĩlĩte ũkwatĩa ovisi o na ũmwe wa mwene nthĩ. Juzi huyu running mate ya Bwana Ruto anaitwa Rigathi Gachagua alishtakiwa ya kwamba alikuwa ameiba bilioni 200 ya serikali. Ameshtakiwa katika mahakama, Mahakama ikasema amua ya kwamba pesa iliibiwa irudi kwa miliki ya umma, sio? Sivyo? Mtu kama hivyo anaitwaje? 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 Angalieni wimbo na Gachagua, ukimwona hii. Si muone wimbo na Gachagua? Yeye ni first term MP. Lakini ndani ya miaka 3, shilingi bilioni 13 imepita kwa akaunti yake. Uliza yeye, hii biashara gani yeye anafanya? Nani hapa kama mzazi unaambia mtoto wako awe jambazi ya kutusi kila mtu? Nani anaambia mtoto wake asome kesho awe mwizi mkuu? Na kwa nini tutake kuwachagua watu wako na tabia ile wewe haujataka mtoto wako afuate? Kavindanĩ kau Raila nĩwatetee ĩtambya yake ũkwatĩana na mũnyanyae Uhuru Kenyatta, aiweta akĩtie ũthyũmũo kwa nũndũ aĩ mũkwate ngingo ũkethĩa ndaneena ona vanini. Sasa tukaanza kufufusha uchumi vile unavyojua, lakini baadaye mnajua yale yalifanyika 2013, mambo yakaja kwa vile imekuwa. Uhuru alikuwa ameshikwa koo, hawezi kupumua. Nataka wizara hii, nataka hii, kandarasi hii, kandarasi hii, kandarasi hii. Wanatoboa na kupora mali. Azimio! Azimio! Karua nake nĩwaweta kana ona avĩngani moo ala methĩĩtwe na woo mwingĩ mũno nĩ Akenya na mamina ũlika ũtongoinĩ makamasũvĩa nũndũ kĩla Mũkenya ena ũthasyo wa kũsũvĩa. Aiweta ĩngĩ Kenya thĩna mũnene wayo nĩ ũlũsani, na ũũ nĩw'o meyũmbanĩtye kũũmina vyũ malika ũtongoinĩ. Kazi yetu, tutapambana na ufisadi vilivyo, sababu pesa yenu yote ikiporwa, hamtaweza kupatiwa huduma yoyote. Matibabu inahitaji pesa, elimu inahitaji pesa, nyongeza ya mshahara ya wafanyikazi wa serikali, hata watumishi kwa wote inahitaji nini? Hata mwalimu akihitaji nyongeza inahitaji nini? Baba ameahidi kupambana na ufisadi, na tukipambana na ufisadi, yote yawezekana. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, Doctor William Ruto, e mwamba na atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩĩ nĩmatwaĩĩsya ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve kaũntĩnĩ sya Rift Valley, vala matwaĩĩsya ũteti woo wa Hustler. Ruto nĩwaendeea kũweta kana mũtongoi wa Azimio Oka, Raila Odinga, akĩie kũvika ũneenany'anĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kana debate, nũndũ nde na kĩndũ ũtonya kũtavya Akenya. Mboni Mũtĩsya na maũvoo aa. Mĩthenya mũonza tu, na kĩla nĩ kyumwa kĩmwe na kĩtialĩte, mwene nthĩ kũsyoka ĩleveni na kwĩkya kura yake kũsakũa atongoi. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ nĩyatwaĩsye ndambũka syoo sya kũsyĩma na kwĩvasya mwene nthĩ. Ruto na aatĩĩi make maoneka maisyĩmĩla kura ngalĩkonĩ sya mũsyĩ kana kũla kwĩ mbaĩ yake, vala maoneka maumya moko ngusunĩ na kũũngama na kũendeea na ũtetea mbaĩ ya kwoo. Mayasya kana mayĩsa ũvinga metho na kwĩtĩkĩla mũndũ o na wĩva kũlika kĩla makĩte ta ũkomo woo kana bedroom na kũmaany'a kana kũmekĩa wia ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsakũani mũnene. Iko wale watu ambao William Ruto alisaidia kutoka hapa kwenu, wamezidi na madharau sana, wamefika mahali wametutukana. Madharau imefikia ile yenye mwanaume anakuja kwa mlango yako, anapiga teke. We want to tell the characters at the office of the president, shame on you. You will not succeed in dividing the people of Kenya. You will not succeed in dividing the people of Rift Valley. Wewe Karanja Kibicho, ulikuja hapa Rift Valley ukakutana na machief kuwaambia ya kwamba utawapatia pesa wavuruge uchaguzi. Umepanga njama ya kuandika makaratasi ya kuleta hofu katika bonde la Ufa. Now we are very, very saddened that officers of the National Intelligence Service are part of that scheme ya kuandika makaratasi. Na tungetaka kumwambia General Kameru, it is your work to stabilize the nation. It cannot be that the National Intelligence Service. Vaa mũnini wa mũsumbĩ nĩwaendee na ũthingĩla kana ve atongoi anene silikalĩnĩ maendee na ũtũmĩka na kũlikĩla maũndũ ma ũsakũani. Ruto amũkũlya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũsĩmana na kũveta ila wasyĩta ta nzũi siendee na ũlikĩla maũndũ ma ũnyuvani na kwenda ũtũmĩa vinya woo wa kĩũtongoi kwenda kũete ũthũ kana kwĩkĩa kyendi ngalĩkonĩ ĩmwe ya kĩũteti. Those who are sponsoring evil, those who are sponsoring pamphlets, we know you. You tried. The DCI tried. Si muliona siku ingine Kinoti alituletea ile ujinga, alienda kubeba watu wa post election violence akapeleka kwa ofisi yake? Si Uhuru Kenyatta alimwambia awache ujinga? Ni kweli ama si kweli? Nataka nimuulize rais, kuna wajinga wengine kwa ofisi ya rais pale wanazunguka huku, ati wanakutana na machifu usiku, wanakutana na viongozi wa serikali wengine, ati wanapanga kuvuruga uchaguzi, wanajaribu kuwaambia machifu eti watafute watu sijui 50, sijui 30 katika kila polling station, ati ili walete shida na wavuruge uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Mheshimiwa Rais, tafadhali, vile ulimwambia Kinoti awache ujinga, waambie hawa kina Matiang'i na Kibicho wawache ujinga. Ateti aa nĩmaendee na ũthingĩla vata wa ũmwe, ũw'o na mũuo nthĩnĩ wa ũsakũani, na kwasya kana maĩsa ĩtĩkĩla kaũ kumĩla ngalĩkonĩ ya kwoo, na kũweta ĩngĩ kana kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kwĩkala e mwĩanĩe ngalĩko syonthe vala ũĩ, ta nzĩa ĩmwe ya kũtanĩa kwĩkala nthĩ ĩno ya Kenya. Tukasema liwe liwalo, nini ifanyike, hatutawahi pigana tena. Sawa sawa? Na mimi nataka niambie ndugu zangu hata kutoka Nyanza, kutoka pembe zote za Kenya, huwa ninatangaza kila siku, ninasema, nisione mtu anafunga kitanda ama mattress ati anaenda Kisumu kusikia vile kura inaenda. Ukiwa Mjaluo wa hapa, wewe unafaa kuwa Uasin Gishu na upige kura hapa, na tutakuwa na amani ya kutosha. Kura zote hapa Rift Valley ni za William Ruto. Jamii zote zinaunga William Ruto mkono. There is no conflict, there is no disagreement among the communities living in the Rift Valley. Nataka niambie county commissioner wetu wa hapa, my friend, sio lazima ufanye kazi. Hata OCS wetu wa hapa anatosha kufanya kazi hapa. Usituletee uchochezi. Kazi ya kufanya mkutano usiku, tunataka tukuambie county commissioner, wewe ni mtu mdogo, wewe ni mtu moja. Usituletee ujinga. Usituletee siasa ya upuzi. Enda tafuta Kibicho ukae nao Nairobi. Hapa Uasin Gishu, Eldoret, tuko na amani ya kutosha. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Twingĩ nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ atongoi ala mavĩngĩĩsĩte maũndũ ma ũtongoi nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya na kũmaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kaũntĩ ya Baringo kũtũmany'a mũuo na kũmongelangĩla ũseseei ethĩwa akavikĩa na kũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũmeta na thĩna mwingĩ ũla ũmekũmbĩlĩte wa ũvungũlu wa mũuo. Walitumia kimabavu kuondoa wale National Police Reserve, na matatizo yamerudi hapa Baringo. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Baringo, watu wa Baringo South especially, niwaambie, na watu wa Baringo North, niwaambie, jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba tutakuwa na askari wa kutosha. Ũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mwandĩki witũ Boni Mũtĩsya nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange kĩvo kĩlungu kĩ mwanya kya ũsakũani mwaka wa 2022. Tũkasonga vaasa. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Ĩwa ũkome, kome ya kĩtanda. Mwetha mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathoke ovisinĩ woo ũla wĩ Masaku, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Minista mũveani wa kĩsomo, Professor George Magoha, nĩwaumya mwamũlo masukulu onthe ma mũsingi na sekondalĩ mavingwe kwĩ ũnĩ wa kelĩ na wa katatũ kwa ilungu ya kyumwa kĩmwe, nĩ kana kũnenga mwanya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩvinda ĩseo ya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani. Masukulu makavingũwa ĩngĩ kwĩ Wakana wa matukũ 11 ĩtina wa IEBC kũmina kũtũmĩa amwe ma masukulu ta isese sya kũkũna na kũtalĩla kula. Joseph Kĩtheka na maũvoo mbeange. Vatialĩte mĩthenya mũonza mbee wa nthĩ ya Kenya kũtwaĩĩsya ũsakũani mũnene, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyaumya mwamũlo wa mĩtũkĩ. Masukulu onthe Kenya kũvingwa kwambĩĩa matukũ 2 mwei ũũ wa nyanya, mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, nĩ kenda kũĩkĩĩthya mũuo wa amanyĩw'a. Nthĩnĩ wa valũa ũla watũmwa nyũmbanĩ sya kũnyaĩĩkya maũvoo, nĩ kana minista mũvĩanĩ ũũ wa kĩsomo, Professor George Magoha, nĩwaweta kana meeka ũu nũndũ sukulu mbingĩ syĩthĩwa itũmĩka kũkũnĩa kula, na ũla ũtonya ũvalaany'a maũndũ ma kĩsomo. Mũvĩa ũũ wa kĩsomo nĩwaweta kana masukulu meĩtha maivingwa mbaka matukũ 11 mwei ũũ wa nyanya, mbaka ũsakũani ũthele, na ketha nĩvatonya kwĩthĩwa na ũvungũlo wa mũuo ĩtina wa ũsakũani ũũ, kana maũndũ ma kũsyokea kula nĩmatonya ũlasimĩka kwongelanga matukũ mbeange nĩ kenda kũĩkĩĩthya mũuo wa amanyĩw'a nĩwasesewa ũndũ vaĩle. Mũvĩa wa kĩsomo nĩwaendeea kwongelanga ĩngĩ mbeange, ũiweta kana mbee wa masukulu 250 methĩwa maitũmĩka ta isese sya ũtalĩla kula, ũndũ ũmwe na kũkũnĩa kula, vala isese ingĩ 17 sya masomo ma ĩũlũ sivathĩwe kũtũmĩka kũtalĩla kula ilio sya kaunti. Ũu wĩũka ĩtina wa kwĩtha kalenda ka masomo vaa Kenya kasenzisye ĩtina wa ĩkua yĩ mũisyo ya corona, vala ũtee na tene kula itwaĩwe amanyĩw'a methaa mavingie. Ĩngĩ, Minista Magoha nĩwaweta kana ũndũ ũũ nĩvatonyeka ũkatuma matukũ ma kwĩka mũtiani wa kũminũkĩlya mwaka kwa amanyĩw'a maikũĩw'a ĩngĩ, nũndũ kalenda ka masomo nako kaneeka kananangĩka ĩngĩ kũatĩanĩa na ũwau wa corona, nĩ maũvoo mbeange nĩmethĩwa mainenganwa ĩtina wa ũsakũani. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Philip Kaloki, aingĩ mamwĩsĩ ta mũteti ũla ũthũkũmĩte nzamanĩ kĩvathũkany'o sya mbunge ĩtina wa kũtw'ĩka mũmbunge wa Kibwezi mwakanĩ wa 2007. Mwakanĩ wa 2013 nĩweetisye ũngavana wa Makueni ateo asindwa, na mwakanĩ wa 2017 okitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kibwezi na o ĩngĩ asindwa. Kwa oyu, Kaloki e ĩsembanĩ ya ũngavana wa kaunti Ilovi e ta mũnini wa Polycarp Igathe ungu wa ngwatanĩo ya Azimio Oka. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nũthianie savalĩ ya Kaloki na atũmbanĩsya livoti ĩĩ yĩ mwanya ungu wa kĩlungu Ũsakũani 2022. Profesa Philip Kaloki nĩyo nzaũ ya mĩtũkĩ siasa sya mesa nene vaa kauntinĩ Ilovi. Ĩtina wa masemo make ma kũmantha ũngavana wa Makueni na kyama kya Wiper kũũngamw'a nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũnakwatie kĩwanza kyeũ kya Ilovi. Your Excellency, representing my sentiments, you are able to negotiate properly for this party. And that's why I am standing here. Savalĩ yake yambĩĩe ta mũteti wa ũngavana Ilovi wĩna mwanya wa kũtw'ĩka mũnini wa ngavana kumanwa na mĩvangĩle ya ũteti wa kwathũkĩana ngwatanĩonĩ ya kĩũteti ya Azimio One Kenya. Kwa ĩvinda ĩasa, aithiũũka mbũmbanonĩ kauta sya ũteti ta mũnini wa mũtanĩthya wĩ nguma Richard Ngatia. Kavindanĩ kau Ngatia e mũteti wa ũngavana wa Jubilee. With that ticket, I can also have made your work a little bit easier. I have accepted to be the deputy governor for Mr. Ngatia so that we can be able to work together and move this great county forward. Ateo nzeve ila ĩnesie kwalũmũkana, Kaloki nũnakwatie mũteti imbya, mũkitĩi w'oka wa Azimio wa ũngavana vaa Ilovi, Polycarp Igathe, ĩtina wa ngwatanĩo ĩĩ kũthũkũmĩthya mwamũlo wa zoning kĩvĩlanĩ kĩĩ na kũmasukuma nza ateti ala angĩ onthe manendaa kũkitĩa ũngavana Ilovi kwĩsĩla syama syĩ nthĩnĩ wa Azimio One Kenya, na savalĩ yoo yambĩĩa kwa mutĩa Igathe wa Jubilee nake Kaloki wa kyama kya Wiper. And I accept to be able to work with my governor, and let me now call you my governor, Your Excellency Polycarp Igathe. Kwĩsĩla ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, Kaloki nũwetie ĩkwatya savalĩ yake ya kũkinya thayũ siasanĩ sya vaa Ilovi nĩ kwĩanĩĩa na ũsindi ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Eweta kwa oyu ũteti woo ena Igathe ũtongoew'e nĩ mũsukumo wa mawendi ma ene nthĩ nthĩnĩ wa mwolooto ũla meũwĩta Nai Tunavyoitaka. Na twĩ na mũpangĩlĩo mũnene, twĩ na Polycarp Igathe e governor, nakwa nĩ mũnini wa governor, deputy governor, twakĩkĩsye capital city ĩno nĩ ya kũnenga ndaĩa, nĩ kwĩthĩa mashirika manene, ona UN bodies syĩ vaa, ma embassies me vaa, industries syonthe sya Kenya ila mbingĩ syĩ vaa, 65% ya ũthwii wa Kenya wĩ vaa, na no mpaka maũndũ asu tũũngamĩe nesa nĩ kana tũnengane huduma nzeo kana services nzeo kwa andũ maitũ ma vaa Ilovi. Kaloki eweta wendi wake mbee nĩ kwona mbaĩ ya Mũkamba vaa Ilovi nĩyakwata mwanya wa kwĩw'ĩka wasya wake sektanĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũtongoi wa kaunti ĩĩ, na kĩnene kũĩkĩĩthya kyama kya Wiper nĩkyakwata vinya wa kwaka mĩĩ ũtetinĩ wa vaa Ilovi. Ona wĩ o vo, nĩwakathĩĩa manifesto ĩla we na Igathe mananenganie kwa ene nthĩ, aiweta ĩĩ nĩyo ĩkũtangĩĩa thĩna wa myaka mingĩ wa ũtongoi na ũthũkũmi vaa mũsyĩnĩ Ilovi. Oyu wa isivitalĩ mbee nĩ manini, na maĩ ndawa, na kwĩ mathĩna maingĩ, na kwingwa ithimi, na nĩmeenda masivitalĩ asu wĩthĩe kĩla constituency twĩ na sivitalĩ ĩmwe ũtukũ, ũkwĩthĩa vena ndakĩtalĩ na ve kĩla kĩndũ, nũndũ andũ nĩmawaa ũtukũ. Andũ nĩmeenda makwate title deeds, ũthĩkĩthĩa mũndũ vala wĩkalaa nĩ kwake, na twĩmatetheesya ĩũlũ wa kĩu. Maũndũ ala angĩ onthe tũũneenea, kĩla kĩngĩ nĩ economy, na nĩvo tũkwasya namba ilĩ, economy yitũ kana uchumi witũ wĩthĩe nĩtwasũvĩa. Na vau nĩvo tũkwasya andũ wĩthĩe nĩtwamaandĩka nesa, na nĩtwetĩkĩla mbee ala mathũkũmaa na makũnaa biashara tũmanenge license ĩmwe. Nĩtũkwenda ĩngĩ drainage na ma sewage maitũ ma kumaalũkya iko, wĩse kwĩthĩa nĩtwongela, na nĩtwongela kĩw'ũ. Kĩw'ũ nĩ kĩndũ kĩkĩthĩa kĩ kya maana mũno, nĩkwĩthĩa Ilovi ona ũmũnthĩ ndingwa kĩw'ũ. Igathe na Kaloki mena ũsindani mũvyũ kuma kwa mũteti wa UDA kĩvĩlanĩ kĩĩ kya ũngavana ũla kwa oyu nĩwe Seneta Johnson Sakaja. Ateo eweta mĩthenya ĩĩ ĩtialĩte no kana ũnyuvani mũnene ũtwaiwe, yĩthĩwa ya vata kũvikĩa ene nthĩ ala mataaĩsa kumya ũtw'ĩo wa nũũ ũla makakũnĩa kula, no kana kũtata kwĩkĩa kĩkavũnĩ kula ii ila kwa Kĩsũngũ syĩkwĩtwa undecided, savalĩnĩ ĩĩ ya kũmantha kũtw'ĩka mũnini wa ngavana wa silikalĩ ya kana ya kaunti ĩĩ ya Ilovi. Andũ nĩmeenda kũtavw'a na andũ nĩmeenda kwona ũla ũkwĩtya kĩvĩla. Nĩtũũvikĩa kĩla vandũ na twĩneena na andũ maitũ ma Ilovi matũkũnĩe kula nĩ kana tũvĩndũe maisha maitũ ma andũ maitũ ma vaa Ilovi. Na nĩngwenda kũmũkũlya mũnenge kĩvĩla kya ngavana wa Ilovi. Nĩmũkanenga? Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. O twĩ kĩlungunĩ kĩĩ kya ũsakũani 2022, mwandĩki witũ Angelina Musee kuma Mombasa nũthianie ũteti na ũtongoi wa mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũMCA, wodi ya Changamwe na kyama kya Maendeleo Chap Chap, Josephine Ndinda, na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Kĩvĩla kya ũyumbe sub-kauntinĩ ya Changamwe nĩkĩmeleletwe mata nĩ ateti 10, evo Josephine Ndinda, na ũla tũkwĩthĩwa tũisisya kyalo kyake nthĩnĩ wa maũndũ meũkonĩa ũteti. Ĩtina wa kũthũkũma ta mũthũkũmi wa silikalĩ kwa kĩlungu kya myaka 15 ta psychological counselor mwakanĩ wa 2017, nĩwetisye kĩvĩla kya ũtongoi wa aka na kĩla ũteesa ũkwata. Okay, nĩ mũvea mũno. Ne wĩa wa psychological counseling na nĩũkũnĩte vandũ va myaka 15, nũndũ nambĩĩie mwaka 1700 mwai wa 7, nĩw'o nambĩĩie wĩa ũsu, na 2008, 2009, that was my first assignment after the post election violence. Ninyie naĩ ũmwe wa, naĩ deployed to Coast General kũtũmĩkĩa andũ onthe ala methĩiwe ma affectiwa nĩ kaũ ũla waĩ kw'o 2007, 2008. Ninyie nanenganie first aid maeneo asu. Kwoou nĩnĩmbembete sana. Ndi ĩvinda yakwa ya mbee kũũngama, tondũ namina ũweta, 2017 nĩnaũngamĩte, neetasya kĩvĩla kya women representative Mombasa County. Lakini fortunate or unfortunate, tũsomaa through our mistakes. Nĩnakũnĩte wĩa mũseo vyũ, na ũkethĩa nĩnavika o kĩwango kĩnene, ndonya kwĩtha nĩ recognized nesa, lakini naaisye nũndũ wa kĩtumi kĩmwe, nũndũ nookie nalika nthĩnĩ ya kyama kyaĩ kĩnene, na nathikwa vaya nthĩnĩ, na netha, ĩla twaendie mchujo, netha nĩna 40,000 votes, ambazo itaĩka ata, itaindethya vanene, na naeka ata, naumĩa nthĩnĩ ya mchujo, kwoou ndyavika kyaũ, final elections. O na ũu wĩ vo, Ndinda ndavikĩe kũkw'a ngoo vala oyu eyumĩtye kũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe sub-kauntinĩ ya Changamwe na kyama kya Maendeleo Chap Chap. Ndinda nĩ ũmwe wa atongoi ma Changamwe ũkwĩtya ũtongoi wa kĩvĩla kya MP. Na eĩtya kĩvĩla kya MP akeeka ata, kana nĩ kyaũ kĩla wonie ũtonya kwĩka Changamwe kĩtatonyete kwĩkwa nĩ andũ aingĩ? Changamwe nĩ kĩtengo kĩmwe kĩna ũtajiri mwingĩ vyũ, kana ũthwii mwingĩ vyũ, lakini ũthwii ũsu ndwaatethya mũkamba wa Changamwe, kana mwĩkali wa Changamwe, kana Mũchangamwe kwa njĩa yoyote ĩla. Nũndũ wa kĩ? Kwa ĩvinda yĩasa, myaka 40, Changamwe twĩthĩĩtwe tũyĩka ũnyuvani wa ũnyuva atongoi kwĩsĩla nzĩanĩ sya kyama, tũkanyuva syama, tũkakosa kũnyuva kyaũ? Atongoi. Na kwa nzĩa ĩsu yĩthĩa ala atongoi twanyuva nthĩnĩ wa syama, maina masirai ma mwene nthĩ ngoonĩ, lakini interest yoo yĩ nthĩnĩ ya kyama. Kwoou ethĩwa nũkũthũkũma kyama nesa, ndakathũkũma mwananchi, nũndũ nĩwĩsĩ ĩvinda ĩngĩ ya election yavika, kyama kakata kĩkamũnenga certificate kĩngĩ asyoke paye paye ona atathũkũmĩte. Ndinda easya kyeleelo kyake kĩnene kya kwĩtya kĩvĩla kĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwasiũũkya ũkwati wa Changamwe kwa kwaĩlya makambuni vatanĩ wa kũete myanya ya mawĩa kwĩ amũika. Tonya ũtetheesya akali ma Changamwe vanene, nĩ mwĩkali ũmwe wa Changamwe, nĩ kenda ithyonthe tũkeka ata tũkauma mathĩnanĩ aya, nũndũ mĩtaa yitũ ya Changamwe yĩna kĩko kingĩ, na nĩtwenda kwĩka ata kũinũa athi yitũ ya Changamwe, wĩthĩe tũtonya kwĩka ata kwĩthwa na atalii ma kũtosha, na nĩtũtonya kwĩthwa na enough resources, na andũ maitũ makethwa mena mbesa. O tondũ namina kũweta, nĩnasya atĩĩ, Changamwe andũ ala mate na wĩa nĩ aingĩ mũno, na andũ asu mate na wĩa, andũ asu nĩmo me within the, ũnasya myaka 18 nginya myaka 45. Andũ asu nĩmo me within the reproductive age. Nĩmakwete kũtwawa na kũtwaana na kũsyaa na kũea syana na kũsomethya syana. Na vai lĩu, na no maendee na kwĩtayarisha nini, retirement. Mũndũ ũsu ethwa nde na wĩa, na nĩwavika myaka 45, we akekala ata? O na ũu wĩvo, Josephine Ndinda nũkũelesya kana ena kyeleelo kya kwaĩlya kambuni wa kwasa mavisa wa Akamba Handcraft na ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ vatanĩ wa kwaĩlya na kũete mawĩa. Na nyie ta Ndinda ngeeka ata na mina ũtw'ĩka mũtongoi wa Changamwe? Kĩndũ kya mbee, paa nĩũngamĩte Akamba Handcraft. Vai andũ methĩĩtwe na thĩna, mena resources mbingĩ ta Akamba maitũ ma vaa Changamwe Akamba Handcraft. Mena resources, lakini mayaĩsa ũkwata mũtongoi ona ũmwe ũtonya kũkĩla na akokĩlya society ĩno ĩkaũngama. Nyie namina ũlika kĩvĩlanĩ, nĩnĩkĩĩte nthĩnĩ ya manifesto yakwa kũmakĩa hoteli vaa nthĩnĩ, hoteli ũtonya kũkua andũ ta 400. Na twamina ũkwata ta atalii 400 vava, kũkethĩwa kwĩna biashara ya ũtosha. Nĩngũmekĩa hoteli wĩna swimming pool, na ndimekĩa fish pond vandũ matonya ũsyaĩthya samaki, makateea andũ na andũ manza makakwata. Nĩmekĩe swimming pool ambapo the society, the locality ya Changamwe, nĩtũtonya kweta syana sitũ vava ikathambĩa, na itũ tũkathambĩa na tũkaiva mbesa, na Akamba Handcraft maketha meka ata, makokĩlya ũtajiri woo na kũkokĩla kũkaũngama. W'o ũtongoi ũno wake umanĩtwe na kyaũ? Ndinda nũkũelesya kana kuma e mwana mũnini aĩ na wendi wa kũtw'ĩka ndongoi. Watho wake kwĩ ekali ma Changamwe nĩ kana mavikĩĩa kũmũnyuva, ndakamasonokya na akaĩkĩĩthya nĩwathũkũma kĩla mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Kwoou matumaini make mai nthĩnĩ ya Ndinda, etha mwĩkali ya Changamwe nũkũnenga kĩvĩla nĩ kenda nĩkwethe kwĩka ata nĩtene kũmokĩlya, nũndũ kwa mũsaada wa Ngai, vamwe na Ngai e kw'okonĩ kwakwa, na angwete kw'oko, nĩngũkĩlya maisha ma andũ asu, na maisyoka meka ata, mekale maisha maseo, na methe mena maisha matonya kwĩkwatw'a. Kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Vatialĩte kyumwa kĩmwe nĩ kana ũsakũani mũnene wa mwaka ũũ ũtwaĩĩw'e, mũteti wa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Ngumo, kaunti ya Makueni, ungu wa tikiti wa kyama kya Wiper, Mwangangi Mũthiani, nĩwakwata vinya ĩsembanĩ ĩtina wa ateti elĩ ala ũkũsindana namo kũtangaasa kwĩvetanga na kũmũkwata mbau. Nicholas Kala wa kyama kya UDA na Geoffrey Mwania wa The New Democrats maweta ĩtambya yĩĩ yothootheiwe nĩmo kwenda kũthũkũma vamwe kwa vaita wa ene nthĩ ma wodi ĩsu ya Ngumo. Kennedy Mũlinge na livoti ĩĩ. Ateti 10 nomo manonanĩtye wendi na kũvĩtũkĩthw'a nĩ nzama ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũkita kĩvĩla kya MCA wa wodi ĩĩ ya Ngumo, ĩla yĩ Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa kauntinĩ ya Makueni, na ĩla ĩna ũtalo wa akũni ma kula mbee wa 14,000. Ateti nyanya nĩmo matialĩa masembanĩ aa, Nicholas Kala, na ũla ũkũmelelya mata kĩvĩla kĩu ungu wa kyama kya UDA, aiweta ĩtambya yake ya kũtangaasa kũmũkwata mbau Mwangangi Mũthiani wa kyama kya Wiper ta kũsiĩĩa kũsakũa kwa mũtongoi mũthũku kumana na mũaanĩko. Nyie ta mũndũ nĩnonie Ngumo nĩ nene kũngĩla, na Ngumo nĩ nene kũtũkĩla ithyonthe na interest syakwa ila nĩ nasyo. Na through scientific polls, opinion polls ila ineekiwe, nĩ na Mheshimiwa Mwangangi, ninyie ngwona tũlidiĩte, na noona ithyonthe twathi ĩlevenĩ, noona nĩtĩkwaany'a kula, na either mũndũ mũthũku ũtatethya Ngumo aiteka advantage, na nĩnonie wĩ wailu nyie ta mũndũ. Nĩ mũsapoti athi amine race ĩno ĩmwe, nĩ kenda twokoa andũ ma Ngumo mekesa ũkwata mũtongoi mũthũku. Na kũkovika vau, ndĩ na doubt nake kana interest sya andũ makwa na supporters makwa syonthe nĩ well catered. Vala Geoffrey Mwanya, na ũla ũkũmeleela mata kĩvĩla kĩu ungu wa tikiti wa kyama kya The New Democrats, ayĩatĩĩa ĩkinya yĩĩ ya Kala. Ĩtambya ya ateti aa elĩ yĩkwoneka yakũna njeki kwa vanene savalĩ ya mũteti ũũ wa kyama kya Wiper. Kĩĩ kĩkumana na Kala na Mwanya na ala maumĩte sub-locationinĩ kĩvathũkany'o sya ward ĩĩ ya Ngumo kwĩvaasya atei moo kũmũkwata mbau Mwangangi Mũthiani. Mheshimiwa Mwangangi no wĩthĩĩtwe o ethũkũma andũ ma Ngumo, na noona nũseo nĩ nambe kũũngamya mawendi makwa ma kwenda kũtethya andũ ma Ngumo, na nditetheanĩsya nake, nĩmũnenge mawoni ala makwa, tongelany'e na ala make. Na ta kombaini manifesto yakwa na ya Mheshimiwa Kala, tethĩa syonthe nivyanene, na tethĩa nũseo tũtũngĩanĩe vinya, nĩ kenda tĩkaanĩke na tĩtiwa kĩvindunĩ. Vala Mwangangi ayose ĩtambya yĩĩ kwa moko elĩ, nake waweta ta ĩvanĩĩe kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma wodi ĩĩ ya Ngumo. Aiweta ta meũsũanĩwa kwa vamwe ũndũ wa kũthĩnũkya ene nthĩ ma wodi ĩĩ mathĩna ma ũiiti, kĩw'ũ, na mavalũa ma itheka. Nĩtweew'a ũndũ andũ maitũ mekwasya, na nĩtwekala nthĩ, na nĩtwakwatĩanĩa, na twoona Ngumo nĩyo yĩ maana vyũ mbee wa ithyĩ. Nakyo kĩtumi nĩmetĩkĩla kũnĩ support nĩ kenda tũtethye andũ ma Ngumo twĩ mũamba. No ũmũnthĩ masivitalĩ maitũ, masukulu kuma Monday nginya Wakatano, na maĩ na ambulances, na itheka sitũ syĩ na title deeds, andũ maitũ maĩ na mawĩa, no nginya tũtethye andũ maitũ. Na ĩla twekala nthĩ twaisya manifesto na mawendi ũla wakwa nĩ naw'o, now'o me naw'o. Kwĩkyo kĩtumi twooka ĩmwe, na twasya nũndũ agenda yitũ no ĩmwe ya ũtethya andũ ma Ngumo, na kũthi vaa Makũenĩ tũtetee andũ maitũ makwate syĩndũ syoo. Nĩkyo kĩtumi twooka ĩmwe, na tweethĩa yu vai haja ya tũtindĩe kũsukumana, nũndũ ithyonthe twĩ andũ amwe ma Ngumo. Katĩ wa ateti nyanya ala matiwa kũkita kĩvĩla kĩĩ kya wodi ya Ngumo nĩ ũla ũkĩkalĩle Alfred Mũtukũ na mũteti wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Ngesa wa Wambua. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Ngumo, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũvea Kennedy Mũlinge nũndũ wa maũvoo asu. Na yu twamba ũthyũmũa ĩngĩ o vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbee. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko syĩ Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaowaachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo. Na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani, kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani. Azimio nchini. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kana Ndũũ vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingĩ Kasina Chomazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kadhi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya Voo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Vatialile mĩthenya mĩvũthũ tũlike ũsakũaninĩ mũnene vaa nthĩ ya Kenya, atongoi kĩvathũkany'o ma amũika nĩmaumya wĩtano kwa ateti matwaĩĩsye ũteti wĩ na ũũmwe na ngwatanĩo, maiweta kana ũsakũani nũũvĩta na Kenya ĩitiwa ĩsongete na mbee. Amũika kuma Yatta, Masinga na Mwala, kaũnti ya Masakũ, ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper, ĩngĩ nĩmendaa ene nthĩ kũsakũa atongoi aĩlu nĩ kana kũunĩka kĩ-mawĩa na kĩ-maendeeo. Daniel Mwongela nũkũelesya. Amũika kuma Masinga, Yatta ũndũ ũmwe na Mwala nĩmakũlya vethĩwe na mũuo ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna ũsakũani. Maendaa amũika maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti mbeenĩ, ĩvindanĩ na ĩtina wa ũsakũani. Ũkũlya mũika kaũntinĩ ya Masakũ vala ĩvikĩte wauma Masinga kũthi mbaka Kalama na kũla kũngĩ kw'onthe na Mavoko. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa ĩtha ĩmũũmbĩw'a mwĩ vala mũĩ. Mũikatate kũkengwa na ũnewa mbesa mũyĩwa kũnai kura vaa, aisakũai mũtongoi ũũ nĩwe wamũtunĩvya. Twĩtĩkĩlei ũtongoi mũseo, tũiketĩkĩle ũtongoi wa kũongwa, nũndũ angĩ nĩmambĩĩie kũongana, na kyu kĩi na maana. Tũikatate ũtũmĩwa ĩngĩ pia kuzua vurugu ĩvindanĩ yĩĩ ya election. Tũikatate ũtũmĩwa kwa kũtunĩvw'a nĩ kenda tĩi tũtw'ĩke nguni. Hapana, tĩi tĩsakũane nesa na tĩisakũawa vinya wa ndeti. Ĩngĩ, nĩmenda amũika matũmĩe mĩtandao nesa ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũthengeea ũsakũani mũnene. Maelesya kana ndavanĩo imwe nthĩnĩ wa mĩtandao nitonya kũkĩlya ĩvyũvya ya kĩ-ũteti na kũkĩlya nduuthĩ. Ta andũ ma mũika, nĩtũ face challenges mbingĩ mũno ta unemployment na issues sya climate change. Ithyĩ ta andũ ma mũika ala twĩ kambini ya Maliti, nĩ factored in issue ya, nĩkwatya nĩmonie manifesto ya Maliti nĩkũvw'anana mũno na manifesto ya Wavinya Ndeti yĩna Machakos Youth Service. So ndikwona vena tofauti nene mũno katika manifesto ya Maliti na Wavinya. Kwoou Maliti ndanatũ lead vandũ vala vate vaseo. Kwoou nĩmũkũlye nũndũ vatiala matukũ mavũthũ tũkũne kura. Tũikethe tũyĩkya ndeto nthũku, especially kwa social media, nũndũ after wa kelĩ twakũna kura, bado maisha nĩmekũendeea. Kwoou nĩmũkũlya tũmanye kana vena maisha after ũsakũani na tũyĩkũna siasa syĩna mũuo. Vijana. Nthĩnĩ wa ũneeni woo ĩngĩ amũika maineena na andĩki ma maũvoo nĩmavũthĩĩsya mũno amwe ma atongoi ala maendee na ũvũthĩĩsya ũtongoi wa aka. Kwa kĩla maelesya kana kwa myaka 10 ũtongoi wa kaũnti ĩno ya Masakũ wĩthĩĩtwe ungu wa moko ma aũme. Ũtongoi wa aka nĩkwĩtha ithyĩ ta aka, mũno mũno ta ithyĩ ana youth aka maitũ, nĩtũthĩnaa mũno nũndũ ona wasya mawĩanĩ aingĩ ndwĩsa ĩthĩa ta kwingĩ wendaa ũkethĩa no aũme. Ithyĩ ta aka ti ta tũvaluĩawa kana twĩ aka kĩla vandũ, nũndũ ona ũkai mawĩanĩ maingĩ wĩthĩaa no ta aũme mekĩte ata, meoswa. Na ithyĩ ta aka nĩtwaĩle ĩtha tũivaluĩwa mũno kĩla ũndũnĩ w'onthe tũtonya kwĩka ata. No tũthũkũme, aka vai wĩa matathũkũma. Nĩasya kũneena kwa Mũtũa, ngavana witũ, kũsapoti mama nĩ kwonany'a kana aka maitũ nĩmatonya, nĩmatonya kũtongoesya Masakũ yitũ na Maliti onake e mũndũũme kũsapoti mama nĩ kwonany'a kana aka mena kĩwango kana mena ũtonyi wa ũtongoesya nthĩ yitũ na mũno mũno kaũnti yitũ ya Masakũ. Kwoou, aka ala mwĩ vaa, na aũme tafadhali, ma mũika, tĩ support mama Wavinya Ndeti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Yatta, kaũntinĩ ya Masakũ. Ovisa wa maũndũ ma ũima wa mwĩĩ kaũnti ya Makueni, Breta Mũtĩsya, nĩwathuthya ene nthĩ ala mataaĩsa ũkwata nzanzo ya corona mavikĩĩe kũsanzwa, namo ala masanziwe mayosa booster nĩ kana kũendeea kwĩsiana na tũlinyũ twa corona. Breta e mwamba na ikundi ya CBCC Africa methĩĩtwe maithiũũka isionĩ sya Kĩlome na Mbooni kũthuthya ene nthĩ kwosa nzanzo ĩĩ ĩtũma ũkunĩkĩli kwonany'a kana isio isu nĩsyo syaandĩkĩthĩtye ũtalo mũnini wa andũ ala masanzĩtwe. Caleb Kyalo alivoti ĩĩ. Ĩtina wa kaũnti ya Makueni kũwetekana ta ĩmwe yĩna ũtalo mũnini wa andũ ala makwatie nzanzo ya corona, ĩkundi ya CBCC kana Center for Behavior Change Africa yĩ mwamba na ũima wa mwĩĩ wa vaa Makueni nĩmosete matambya ma kũthiũũka isio ta Kĩlome na Mbooni, sub-kaũnti ila ina na ũtalo mũnini vyũ wa andũ ala makwatie nzanzo syelĩ, kũnengana nzanzo ĩĩ kwa ene nthĩ kavinda kala nako mbũmbano sya siasa siendee na ũmundya. Mwandu Breta Mũtĩsya nĩ avisa wa ũima wa mwĩĩ vaa Makueni. Na nĩtũendee na ĩseso ya ũnenge ene nthĩ nzanzo ya COVID-19. Kĩtumi nĩ kana methĩe na ĩla tũmĩtaa herd immunity, wĩthĩe kĩla ũmwe nĩwethĩe protected. Na ta ĩvinda yĩĩ ya siasa, andũ maendee na ũvulangana mũno kĩla vandũ. Na nũseo mwene nthĩ ũkayumĩlye ũkakwate nzanzo ya COVID-19. Kĩtumi nĩkĩ, ĩla wakwata first dose kana second dose na wĩkwata na booster, mwĩĩ waku wĩthĩawa wakwata immunity. Na ĩndĩ waĩ kũlalĩnĩ kana maũndũ ma siasa, wĩthĩa wĩ kyaũ, wĩsũvĩte, na ningĩ ũsũvĩte ala andũ angĩ ndũkamanenge mowau. Kwĩanana na Breta Mũtĩsya nĩ kana ĩtina wa kwosea na ũito livoti ĩla ĩnonanasya kana Makueni yĩna ũtalo mũnini wa ala asanze, mashirika me kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ CBCC nĩmatetheesye na nĩmaendee na kũtetheesya kũnyaĩĩsya nzanzo o vamwe na ũtũmane kũla kwĩ mwene nthĩ ĩũlũ wa kũkwata nzanzo ya corona. Kũu nasya ĩla tũnaendie Kĩlome, kũneĩ na low uptake ya COVID-19, na twasapotiwa nĩ shirika ya CBCC, Center for Behavior Change Communication. Na yu nĩtũkwona yu katika kaunti, katika ĩseso yĩĩ ya RRI, twĩ mbee, twĩ mbee na tũendee nesa. Yu twĩ 13% katika uptake ĩla ya COVID-19 RRI. Ĩseso yu twambĩĩe ya matukũ 10. Na twĩasya yu demand creation, twĩthĩie nĩyo gap. Na nũndũ mashirika nĩmoonie kĩu, twendee na makwata mbau, na wĩthĩe tũ invest katika demand creation, kana kũthingĩlĩĩla ene nthĩ maumĩle makwate nzanzo ya COVID-19, first dose, second dose, na booster. Amama maitũ nĩmaĩle ũkwata nzanzo, atumĩa akũũ nĩmaĩle ũkwata nzanzo, iveti ngũũ nĩsyaĩle ũkwata nzanzo, andũ mena mamutha mathũku kana ala mataĩlĩte nĩmaĩle ũkwata nzanzo. Ũnyaĩĩkya wa nzanzo ĩĩ ũũka kavindanĩ kala namo ene nthĩ makete ũvulana mũno nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti, na vala mashirika aa makete ũkwatĩanĩa na maovisa ma silikalĩ kũĩkĩĩthya kana namba ya ala asanze vaa Makueni nĩyambatanga. Nanzike Mũtai nĩ ACC kana Assistant County Commissioner nthĩnĩ wa maovisi ma County Commissioner ala me vaa Wote. And exercise on sensitization. We've agreed as a multisectoral team that here in Makueni, we want to target at least 70% and above of our people to take up the COVID-19 vaccination. And we've agreed that as NGAO, we are going to support the exercise using our NGAO structure so that we can be able to reach each and every member of our community to get vaccinated. And we've said that we are going to do a lot of mobilization and sensitization to make sure that we reach the 70 plus of this exercise. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV ndĩripoti kuma vaa kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na tũilika mathaũnĩ nĩ kana Mwathi Gicheru na Kanana Mũthomi nĩmo asindi ma mathaũ ma Safaricom Golf Tour ma athaũki ma mũika mũnini raundi ya 14, ala matwaĩiw'e kĩwanzanĩ kya Royal Nairobi Golf Club. Gicheru asindie ngalĩko ya imwana na point 77, nake Mũthomi ngalĩko ya eĩtu na point 40, vala meũsindana na athaũki angĩ 170 ma mũika mũnini. Weekend yũkĩte, mathaũ ma mũthya makatwaĩĩw'e kĩwanzanĩ kya Vipigo Ridge, kaunti ya Kilifi, vala makaete vamwe asindi ma round syonthe wathanthatũ wa matukũ thanthatũ mwainĩ ũũ wa nyanya. Old. I really love golf. I started when I was probably 9, 8 there. I got my handicap when I was 10. I play off 11.9. And I've really been excited to play this Safaricom Golf Tour. And it really means a lot for me to, you know, win this amazing trophy in my home course at the last leg of the Safaricom Tour. I really just enjoyed it. And I'm really thankful to all the Safaricom people 'cause there are not a lot of tournaments where you get such amazing prizes. So I'm just really happy that to win on my home course. I have to say, I struggled with my first nine. I got scared. I was like, not yet ready. I was just hoping to play well. Second nine, I seemed to just, something clicked. The food was good. So I just woke up and played well. I was just happy about that. And also who I was playing with, they were great company. Saurav Soni and another boy, they were really fun to play with. They were great company. No, no, I participated with my friends in Vet Lab, which was last week. It was really enjoyable. As usual, amazing sponsorship, great courses, and I really enjoyed it. I performed well. I got boys 11 winner, but not, there was another boy, I think Krish, who won the overall prize. I say, yes, it's pursued at that, and many old people play it, but as a young person, it really is enjoyable because I think many sports, as an older person, you have an advantage, but in golf, it's just you play your game and you enjoy it for who you are. Because I hope to become a PGA pro or LIV Pro, I don't know. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kĩla ĩtukũ yĩmwe mwai wa nyanya ũtw'ĩkaa nĩ mũthenya wa kũtanĩa anyanya ma eĩtu kana Girlfriends Day. Ndyĩsĩ kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũkwatie ũmwe ũkwendea mũthenya wa kwaĩla, na ndyĩsĩ kana ithyĩ aũme nĩtwĩthĩawa twĩtĩkĩlĩtw'e kwendea anyanyae ma aka kwĩthĩwa na mũthenya mũseo. Na nũnakwata mũndũ ũkwĩa Happy Girlfriends Day, nyie ndyakwĩa. Nĩtawa Robert Mũtukũ nake Sharon Ndinda atũvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩanĩsye lilika mwendo wa saa 3:30 tũnengelelye maũvoo angĩ ta aa. Tiwa nesa.